De fjouwer inisjatyfnimmers fan de plannen wolle de dyk by Holwert trochstekke en sa it doarp wer ferbine mei de see, krekt as yn it ferline. Se binne der wiis mei dat it Ryk der no serieus nei sjocht. Dat is foar ús in hiele belangrike stap. As it dat alle grutte ynfrastrukturele projekten yn Nederlân op dy aginda komme te stean. Foardat se útfierd wurde, moatte se earst ûndersocht wurde. No, wy binne no opnaam op dy aginda. De totale kosten foar it projekt lizze tusken de 100 en 200 miljoen euro. Mar de makkers tinke dat it in bydrage leverje kin oan it iepenhâlden fan de fargeul nei Amelân, it tsjingean fan de krimp yn Holwert, it fersterkjen fan de natuer yn it omlizzende gebiet en oan de groei fan it toerisme. En dat boadskip slacht dúdlik oan. Benammen it entûsjasme fan de minsken út de streek sels. De fjouwer man, de Gideonsbende, sis ik wol, fan Holwert oan See. Ja, dy't mei safolle entûsjasme en mei doel oer de saken hjir oer te set giet, hat derfoar soarge dat dit yn no time op dizze aginda pleatst wurden is. Nei de opname yn it MIRT wurdt de kommende tiid ûndersyk dien nei de helberens fan it plan. En dêrnei sil der besluten naam wurde. Der is presys oanjûn hoe lang it duorje mei, hoe lang de fases binne. En dan kinne we yn 2018 echt witte oft it trochgiet of net. Dus dan prate we fanôf dat momint oer útfiering. Hast alle belutsen partijen, sa as it Wetterskip, Rykswettersteat, de gemeente Dongeradiel, it Ryk en de provinsje binne entûsjast oer it projekt. Mar it komt der allinnich as it kin. We hâlde wol in koele holle, mar ek in waarm hert foar Holwert oan See. It is in prachtich plan, mar der moat noch wol hiel wat wetter troch de Waadsee om ek daadwerklik sizze te kinnen fan we sille it dwaan. De betinkers sels twivelje net mear oan de helberens fan Holwert oan See. Dat wie ik fanôf it begjin al yn 2013. Ik tocht by mysels, as we al dizze opgaven by elkoar bringe en we benaderje de juste minsken en we krije der ek noch wat polityk achter, dan moat it kinne.